when ada digiti napagasatan kunak man lang nga naggraduar our first senior high school graduation ada duwa nga PDL tayo ken ada deto innem nga nag-moving up met for junior high school. Mm. So, ano lagi ti agdang tapno di ka sakit magunod nga ni that yung nga nasa o nga panag. Ada digitoy every day or every Tuesday and Thursday nga umay digitoy memestra iti Department of Education digiti Alternative Learning System in charge umay damang isursuro ito oneg ti komunidad tayo every morning iti Tuesday Thursday. And other than that no ada digiti maibat-bati nga modules da ada digitoy instructional managers tayo nga jail officers met lang ay sudat mangitultuloy mangparpa-review kadigitoy persons deprived of liberty nga enrolled iti ALS. Ma'am, saan mo pa nga nang rugi dahil ito yung panagada dahil iti PDL tayo. Dito nga activity Bombo Jacket nang rugi idi last year. Kaslamot lang na i-comment lang iti schedule ti school year 2025 to 2026. Ma'am, anat magkita yung importansya nga dahil ko. Kaya iti PDL nga oray nakabalod da nung maadaan dat oportunidad nga makapagbasa kan makapagpurpose. Nakamay-mayat dito yung Bombo Jata. Teko nakaragragsak data da digito programa iti Bureau of Jail Management and Penology ket kayat milat nga itultuloy detoy. Detoy ket ruangan iti panagbalay gida ken iti panagtuloy-tuloyan nga panagbalbaliw da. Adaman gasat dati ruar ket at least maka adal ada certification nga talaga nga iso na meteng ket naggraduar nga bit-bit-biten dan tumet nga mabalinday panakkel ti pamilyada ken ti gagayem da. Ket digitoy nga kanito digitoy nga activities tayo ket kunakhan nga magunod digitoy na awan ti suporta iti detoy kunak nga DepEd nga idadauluan ni School Division Superintendent Ma'am Joanne Corpus and of course the support of the city government nga mangititedmet kadigiti kasapulan da ditoy onek ti komunidad ken digitoy suporta met iti BJMP personnel nang nangruna kadigitoy ALS teachers tay ditoy nga mangitultuloy lata kadigitoy nga ubraen digitoy persons deprived of liberty tayo nga enrolled. Ma'am, tatagon daway yung malaksid ka lagi nakapag-purpose si senior high and junior high. Manong pa, lagi ori estimated nga bilang, lagi man narimaan pilang agad-agad amang siya. After that, yung amin nga graduation na Bombo Jacket, agala kami tumanente enrollisen. Bareng deto ito nag-senior high school tatanga graduate no dadanto pa ito yung nagti komunidad at kami deto programa ti BJMP nga college behind bars. So mabalin mi endorse iti state colleges, Northwestern, MMSU nga agadal da ken mangalada iti kurso. Adu nga proseso Bombo Jengem we will try to ikwatay deta nga programa ti BJMP. Ma'am, kabayatan iti graduation nila in Carmen sa sinurigi iti nagbalinya kang ronaan na bisita tayo. Apo Bombo Jay, nakagasgasat kami tanapat gan dito kid daw mi ken ni Apo Mayor James Brian Alcid kas guest of honor and speaker kadeto nga okasyon ket other than ni Apo Brian ni Sir Brian adapay ni Ma'am Joanne Corpus nga ni division superintendent tayo ken duma pay nga teachers ti ALS amin da Apo ken iti principal iti Gabo National High School kas nagbasaan digitoy senior high school tayo nakagasgasat tayo ta at instant nagkuha nga request ket instant kay naprobaran ni Apo Mayor ket pagyamanan mi man lang iti presensya na idi kalman ta nagbalin nga successful dito nga occasion.